Hola papitos y niños, nos encontramos en una nueva semana. Esta semana vamos a trabajar los sonidos, así que tenemos que estar muy atentos para escucharlos, para luego identificar a quién pertenece, así que mucha atención. Ya niños, como les comenté, hay que estar muy atentos. Vamos a ver el primer sonido. Es el sonido del gato, ¿cierto? El gato que maulla. El perro. La vaca. El caballo. La abeja. El sonido del pájaro. Miren este sonido, escuchen. El del oso. El de un ratón, niños. Entonces ahora vamos a escuchar y poner mucha atención. ¿Recuerdan este sonido, niños? ¿A quién pertenece? ¿A la vaca? ¿Al gato? ¿O al pájaro? Vamos a ver. Al pájaro, niños, ¿cierto? Atención con el siguiente sonido. ¿A quién pertenece ese sonido? ¿A la abeja? ¿O al caballo? ¿O pertenecerá al perro? ¡Al perro, niños! Vamos con el siguiente sonido. ¿De quién será ese sonido? ¿De la vaca? ¿Del pájaro? No, ¿cierto? Es del caballo. Ahora, mucha atención, niños. Vamos con nuevos sonidos. El sonido del carro bomba, ¿cierto? De los bomberos. El bocinazo, ¿cierto? De los autos. Una guitarra. El sonido del metro. El teléfono, ¿cierto? Este es su sonido favorito, el de cuando salimos a recreo, ¿cierto? El timbre. El viento cuando sopla muy fuerte. La lluvia. Y ahora, atención niños, vamos a escuchar. ¿A quién pertenece este sonido, niños? ¿Lo recuerdan? ¿Será el metro? No. ¿Será el carro bomba? No, es al auto. Muy bien. Vamos con el siguiente sonido. ¿Ese sonido? ¿A quién pertenece? ¿A la guitarra? No. ¿Al teléfono? Sí. Muy bien. Vamos con el siguiente sonido. ¿De quién es ese sonido, niños? ¿De quién será? ¿Del auto? No. ¿Del timbre? No. Es del carro bomba, niños. Muy bien. Vamos con los nuevos sonidos. Cuando gritamos, ¿cierto? Muy bien. El de silbar. Una guagua llorando. Ay, cuando nos quejamos de algún dolor porque nos duele mucho. Cuando tenemos sueño, bostezamos y hacemos este sonido. ¿Cierto? Cuando tosemos y estamos enfermos. El estornudo. ¡Achú! ¡Achú! O cuando cantamos. ¡Qué bien canta esta persona!
Ya, niños, mucha atención. ¿De quién será este sonido? ¿Será de la guagua llorando? No. ¿Será del papá tosiendo? No. ¿Es del niño? Sí, es del niño que está bostezando. ¡Achus! ¿De quién será este estornudo? ¿Será de esta persona cantando? No. ¿De esta persona que le duele mucho su espalda? No. Es de este niño, ¿cierto? Que está estornudando. ¡Bravo! ¿A qué pertenece este sonido? Vamos a ver. ¿Será de él? No. ¿Será de él? No. ¿Será de esta guagüita? Sí. Muy bien. Es de este bebé. Bueno, papitos y niños, esas fueron las actividades de esta semana. Ahora, en la casa, jueguen a adivinar ustedes los sonidos. Imítenlos y los adivinan. Así que espero sus videos para ver cómo están trabajando. Un besito. Con cariño, es la tía Tamara.